Nangunyawo boy. Yeah, man. Athi ngidlale ngaye kayi-one. Hayi kunjalo. Mangele bayakunuka ikhwapha. Ha! Nyawo boy. Hey, hey. Oh, oh, oh. Yini manje? What's wrong now? Sovuka ukuhlanya, akuluma amatsetse. Bheka, uyayifuna imali? Hey, hey. Ungahambi bheka. Ayi. Bheka imali. Ayi. Ayi. Uyayifuna? Oh, qala. Ngijayivele kuqala. Ngijayivele. Ayi. Yo, ayi ngathi unamatsetse man. Ayi kunjalo. Ayi, ayishaya man. Ngiyadlala kuseyami. Bye, bangithumile. Memo, Memo. Bye bye, Memo. Yeah, man. Hayi bonjalo zwinkizongo. Zwinkizongo. Ahlanya lo mema ngiye esikolweni namhlanje. Ayi. Ayi. Yo man. Hayi bonjalo. Wawungakanani? Sijinka kamnandi. Hayi bonjalo. What's wrong now? Ayi, shothi impintshama usigedeza sodlala umapushana. Hayi. Sikoni, eish ngiyodlala imali yakhe mahhala. Yo, ghalishebe. Thepha uyangijwayela ubonga ukuthi uba nesikhathi ungijwayela kabi lo. Wonke umntana uphumile esikolweni nohleli uncebelekile. Yasisesa ngikwazi ukufundisa mama. Hello baby. Hi, Mama Tshepangi. Alright mntanami. Ke teng Mama Tshepangi o kae? Ngiyaphila awusemuhle. Ke a leboga Mama Tshepangi. Hayi ngiyadlala mntanami. Hi, Bheka mntanami. Eh isikolo siphuma ngoba isikhathi kanti. Sekolo se tswile ka 2:30 Mama Tshepangi. Unamanga wena. Ee, ngi. Ene nna ka mmona Tshepang, Tshepang ha tla sekolong kajeno. Unamanga. Akayanga esikolweni Tshepang. A ha ka mmona kajeno. Ebile le teacher nako a maka register, a zanka a re present Tshepangi. Uluse nama present. Ha eh, like nako teacher a re bitsa, Eh. yena na se teng, a zanka a re present, ko ba nna ha nna tla sekolong. UThepang uyangijwayela. Ugezile phela ekuseni. Ugeziswe yimi. Ngamgeza ngamgeza. Uyazi uThepang ngiyamgeza mina. A ke tsebe ma nna ka mmona Mama Tshepang. And phela manje umntana wami ama present. Okay ngiyabonga. Hayi. Okay Mama Tshepang. Yo, bazalwane, ndijabulile, ndiyavuya ukuba sihlangene namhlanje ngenkonzo. Ndiyazi ukuba sisonke sinjena siyathanda ukulwa. Tsepangi, nawe Mata, nawe Makasigedeza, utata uzasixolela ukuba sisebenzisa umuzi wakhe angekho. Alright mntanam Tsepang. Yes mkhuluzi. Ya ndifuna namhlanje ukukupha isikhundla mzukulu wam. Uyayibona le way. Uzaba ngutoliki. Ayi yes. Yeah man. Xa ndithetha isiZulu noma isiXhosa uzawutolika nge-English. Uyayiva le way. Ya ngizwile mkhuluzi ya. Ya mkhuluzi ya. Ewe ke mzukulu wam suphapha ke. Yo, bomama bendithanda ukuba ndivule ngamahubohubo apha eBhayibhilini bantwana bakaYesu. Alright, Tshepanga uzawutolika mzukulu. Atshu Yesu. The Jesus said. Eh, goduka uyolanda uMavalashiya. Oh, fetch the mama of Valamashiya. Yo, Nkosi yam. Hawu wena uphambene wena. Umavala amashiya wantoni? Eish, sorry mkhulu, asingiyakhumbula. You said, the Jesus said, they must go and fetch the mama of Valamashishi. Yo, ayibaxe. Vala amashishi wantoni wena mama? Yo, mata. Lo mntana akho screw. Hayi wena, Tsepana, xa usiyadlala la, awutolike kahle lapha, utolike into esingayazi. Hawu, adlali la. Hawu, siphaphele. Tolika into enengqondo. Hawu, nabantu abadala xa usabangani bakho lapha. Hayi, mfundisi. Hayi, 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 ayikho lento oyishumayelayo. Ayikho. Ha? Siloku silalele nje into engekho. Yo, makasigedeza wena. Ndiyakwazi ungupapa lakhe. Awuvaleki umlomo wakho. Ndiyakuxelela ukuba le Bhayibhile ithi uYesu wathuma abantu wathi mabagoduke bayolanda umavalashiya. Hayi ngeke mfundisi. Hayi hayi hayi. Ha. Hayi ngeke mfundisi. Asiyekeni lena. Bantwana basekhaya, ndiyabulela. Ndicela sivale namehlo, ndithandaze. Oh, sithandaze baba mfundisi, okay. Basukulu, Oh, sivale amehlo. Yehova, siapha kaMatario, siapha kaSimatariane, sizosela itiya xa sigqiba pha. Yho, kamandi, sicela uba Yesu kusipha amandla. Xa ndisithi bazalwane, nithi ewe ke tatumfundisi, nivile bomama? Okay baba mfundisi. Khanitsho. Yebo baba umfundisi. Yebo tata umfundisi. Hayi bo, andiniva. Yebo, Yho, tata. andiniva. Yho, kamnandi.